What memories might one have of life on the canal? Today, our familiar routes and methods of transportation cannot escape roads and sky trains. We are more familiar with land routes, even though water routes were used long before. Some people have Klong canals at the back of their own houses, but they have never cared to take a look. Most don't want to live near the Klong because water pollution has become a major problem in urban areas. Polluted water in canals contributes to air pollution and unpleasant smells. There are also the disturbing noises made by engines of long-tailed boats. Old sayings such as moving backwards into a Klong doesn't help at all and tends to associate the Klong with backwardness and inferiority. And yet there are many people who are working towards bringing happiness and positive energy back to the Klongs. Reviving Klong culture isn't just about navigating water traffic corridors, only for the journey to come to an end after a day trip. Water conditions of each segment of Klong Pasee Charoen determine people's lives on both banks, beginning at Pak Nam all the way to the Tajin River in Kratumban district of Samut Sakhon province. On this trip, we observed the lives of the people on both sides of Klong Pasee Charoen, in the zone that was once situated along the margins of Thonburi. In this zone is the settlement of Nong Khaem, an agricultural community that maintains the simple lifestyle of the old days. We meet a group of conservationists who are deeply connected to the history and golden age of Klong Pasee Charoen. Nong Khaem, on the margins of Thonburi. The western side of Bangkok was once a kingdom called Thonburi, which came before Ratanakosin. Modern developments have covered the banks of the Chao Phraya River, and yet there are many Thonburi residents who practice agriculture with the support of canal networks used for irrigation. So for those who have more recently settled in Thonburi, it comes as no surprise that there remain some enchanting natural zones nestled amidst this crowded urban area. สิ่งหนึ่งที่หนองแขมมีก็คือพื้นที่เกษตรค่อนข้างกว้างแล้วก็มองดูว่าคนเมืองปกติเห็นแต่ตึกรามบ้านช่องพอเห็นพื้นที่สีเขียวกว้างๆก็รู้สึกมีความสุขเพราะว่าเป็นสิ่งที่หาได้ยากในเมืองและอีกส่วนหนึ่งก็คือวิถีชีวิตของคนหนองแขมจะมีความกลมเกลียวกันทำงานอะไรต่างๆก็จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ดีทุกวันนี้ชาวบ้านขายที่ดินของตัวเองเยอะไหมครับไม่เยอะนะในหนองแขมนี่ไม่เยอะไม่เยอะอย่างบางพื้นที่ก็จะมีแลนด์ลอร์ดนะครับที่เขาจะเป็นเจ้าของที่แปลงใหญ่ๆพื้นใหญ่ๆมีไม่กี่รายอย่างรายที่เราอยู่ตรงจุดนี้ละแวกเนี้ยบางรายมีถึง180 ไร่อย่างเงี้ยซึ่ง180 ไร่เขาไม่ได้ทำเองทั้งหมดแต่จะแบ่งล็อกละ10 ไร่20 ไร่แบ่งให้เกษตรกรเช่าทำเกษตรอะไรเงี้ยครับอย่างนี้ In 1855, during the reign of King Rama IV, Mongkut, the Bullring Treaty was signed between the British Empire and the Kingdom of Siam. The treaty had the primary effect of liberalizing foreign trade. Klong canals were constructed to allow for the transportation of important products to and from sources of production and outlets of distribution and exchange.
The construction of Klong Pasee Charoen took 5 years to complete. In 1872, which was the year of the Klong's completion, King Rama V Chulalongkorn officially opened the Klong for public use. คลองภาษีเจริญเป็นคลองที่ขุดผ่าทุ่งนาถนนก็เพิ่งสร้างมาทีหลังจากขุดคลองคลองก็ขุดมาตั้งแต่ประมาณปี 2414 ในสมัยรัชกาลที่ 4 แต่ในส่วนสมัยถนนเพชรเกษมเพิ่งสร้างเมื่อปี 2493 เปิดเมื่อ 10 ธันวาคม 2493 ครับดังนั้นสำนักงานเขตหรือสำนักงานตำรวจก็อยู่ริมคลองครับใช่ครับตลาดเดิมก็อยู่ริมคลองวัดชุมชนตลาดสน.เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2447 ขณะที่ขบวนเรือเสด็จผ่านเนี่ยน้ำแห้งขบวนเรือนำหน้าไปถึงกระทุ่มแบนแต่เรือของพระองค์ท่านไม่สามารถจะเดินทางต่อไปได้ท่านเลยค้างพักแรมที่หน้าวัดหนองแขมซึ่งจะมีหลักฐานปรากฏว่าเราพบหลักหินอันหนึ่งนะครับที่หลักหินเขียนว่าพระราชดำริเลยทำให้เราปฏิปต่อเรื่องราวของประวัติของโรงพักนี้ขึ้นมาได้ว่าหลังจากที่พระองค์ท่านเสด็จเมื่อ15 กรกฎาคม พศ 2447 หรือรศ123 แล้วเนี่ยท่านคงเล็งเห็นว่าหนองแขมเนี่ยนะครับอย่างแรกเลยเป็นชุมชนอย่างที่สองคืออยู่ชายแดนของกรุงเทพเลยเพราะเลยจากบริเวณนี้แค่สุดวัดหนองแขมเนี่ยนะครับก็เข้าสู่จังหวัดสมุทรสาครแล้วท่านจึงน่าจะมีพระราชดำรินะครับว่าต้องมีใครมาช่วยดูบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับให้ประชาชนเพราะน่าจะมีข้อมูลข่าวสารที่พระองค์ท่านได้ทราบนะครับว่าตรงนี้เป็นชุมชนที่กำลังเจริญเติบโตขึ้น The date of the settlement of these communities has never been made official. The old police station situated on the bank of Klong Pasee Charoen has had superintendents going back to 1915. The police station moved closer to the road and continues to rent the old site from the Supply and Properties Audit Division so that the old police station can serve as a community museum. The site is also used for organizing community activities to support local income earners. ธรรมชาติของโรงพักเป็นร้อยปีนะครับเป็นที่คุมขังนักโทษเสียชีวิตในห้องขังนะครับแล้วก็ด้วยความเก่าแก่ตรงนั้นไม่ว่าจะตัวอาคารมีเสาตะเคียนทั้งหมด38ต้นนะครับคณะทำงานของพวกเราเลยมีความคิดว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะครับเราคงให้สถานที่อันนี้เป็นสถานที่ก่อบุญผมได้สร้างอาคารได้เข้าไปปรับปรุงอาคารซึ่งเดิมเป็นอาคารของเป็นบ้านพักของหัวหน้าสถานีให้เป็นห้องประชุม 30-40 ที่นั่งติดแอร์คอนดิชันเนี่ยนะครับเพื่อให้ชุมชนได้เข้ามาใช้ประโยชน์นะครับซึ่งวันนี้ก็แล้วเสร็จเกือบ 100% แล้วครับ The Nong Khaem community on the bank of Klong Pasee Charoen has cooperated with different parties, especially so that the community can operate during crises situations such as COVID-19. The local healthcare services have been set up to advise local producers. In the old days, both sides of the Klong hosted rows of shophouses that displayed products delivered by boat. Today, things have grown quiet and lonely, and most houses have been abandoned. But a certain descendant who grew up in this house has returned to build an income by using her skills in the production of traditional Thai Nam Prung perfume. Tivapon Setrakun
studied perfume making specifically in the area of palace recipes. These perfumes are not only about the seduction of the sense of smell, but they also embody the intellectual heritage of the perfume-making craft, which can be observed in the technique of treating the smell of civet. There is also the technique of shaking the glass bottle to mix the ingredients. In another corner, a group of senior citizens meet daily on the bank of the Klong to weave baskets, sew and embroider, with the result being the exhibition of community handicrafts. Memories of the Klong's historic past have never disappeared from Klong culture. By living alongside the water and observing changes over the course of the year, one learns to live in harmony with nature itself. But it's the hands of humans that have disrupted the flow and cycle of nature. The Nong Khaem community members are coming together to preserve the Klong as a heritage path with an impressive history and natural beauty. การท่องเที่ยวอย่างหนึ่งที่เราจะทำก็คือมาดูว่าทรัพยากรในท้องถิ่นเรามีอะไรบ้างอย่างของเรามีสวนจำปีมากถึงประมาณ600ไร่เกือบครึ่งหนึ่งของทั้งประเทศที่เรามีอยู่ประมาณ 1,400 ไร่เรามีสวนกล้วยไม้ประมาณ550ไร่ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนอกจากนั้นเราจะมีฟาร์มกวางดาวเรามีโรงพักเก่าหนองแขมเรามีวัดที่สำคัญอย่างวัดหนองแขมแล้วก็คลองสายประวัติศาสตร์ที่ร.5 พระองค์ท่านเคยเสด็จประพาสต้นคือคลองภาษีเจริญช่วงเวลานี้ในคลองภาษีเจริญก็จะมีเรือของกรุงเทพธนาคมเดินอยู่แล้วก็เดินเรืออยู่แล้วก็คนที่ว่าจากในเมืองสามารถต่อ BTS มาลงที่สถานี BTS บางหว่าและจากนั้นก็จากสถานีบางหว่าก็ลงกรุงเทพธนาคมมาถึงวัดหนองแขมได้ครับก็ใช้เวลาไม่นานWat Ang Gao is a Klong destination that hosts mural paintings exhibited in the Ubosot Chapel. The murals were painted during the reign of King Rama V in 1876. The name of the temple was inspired by the land on which the temple was built. The land resembles a basin that contains crystalline water. ภายในวัดอ่างแก้วเองเนี่ยครับมีพระอุโบสถที่มีภาพจิตรกรรมที่งดงามนะครับด้านหน้าเราจะเห็นองค์พระประธานนะครับเป็นพระพุทธรูปปางสมาธินะสร้างในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับด้านบนนะครับถ้าเรามองด้านบนเป็นภาพจิตรกรรมภาพพุทธประวัติเต็มฝาผนังด้านหลังองค์พระประธานก็เป็นตอนพระพุทธเจ้าเสด็จสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ไปโปรดพุทธมารดานะครับบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์กำลังลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ลงมานะครับฝั่งตรงข้ามองค์พระประธานเนี่ยก็เป็นตอนพระแม่ธรณีบีบมวยผมตอนมารผจญนะครับซึ่งก็เป็นภาพคลาสสิกนะครับซึ่งปกติจะอยู่คู่กับพระรูปปางมารวิชัยแต่ที่นี่เป็นพระรูปปางสมาธินะครับรองลงมานะครับระหว่างช่องหน้าต่างเนี่ยก็จะเป็นภาพวาดเกี่ยวกับทศชาติชาดกนะครับคือพระพุทธเจ้า10ชาตินะครับก่อนที่จะมาเสวยเป็นพระพุทธเจ้านะครับอันนี้ครับปิ้งปลาประชดแมวนะฮะปิ้งปลาประชดแมวนะครับมีภาพอย่างเช่นภาพนี้นะครับภาพสาวไส้ให้กากินครับเวลามีเด็กเข้ามาตามคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าเข้ามาทำบุญที่วัดเนี่ยได้ดูภาพเหล่านี้เด็กอาจจะมีความสนใจนะครับเพราะว่าเด็กเคยเรียนในบทเรียนมีอยู่สุภาษิตคำพังเพยพอเด็กได้เห็นเหล่านี้เนี่ยพ่อแม่ก็สอนเด็กได้เด็กเองก็รู้สึกสนุกในการเข้ามาไหว้พระนะครับมากราบขอพรพระนะครับไม่ใช่มีแต่ภาพเกี่ยวกับพุทธประวัติอย่างเดียวแต่ก็ยังมีสุภาษิตคำพังเพยที่น่าสนใจที่เด็กก็รู้จักและเรียนรู้ได้ Buddhists traveled to temples by boat to make merit. In the past, monks collected alms by boat and people waited at the piers to seek blessings from the monks. Flowers were picked from the gardens and prepared as offerings. Local flowers were grown on both sides of Klong Pasee Charoen.
Many would never have thought that the largest white champaka garden is located right here in Nong Khaem. Today we are meeting Payung Nuyam, who was the first white champaka grower to bring the flowers into the community. The golden age of the white champaka belongs in the distant past, but he has never abandoned the flower. Payung tells us about what life was like as a farmer of Klong Pasee Charoen and how his knowledge and skills were acquired from observations of the ways of nature. สมัยก่อนพวกนี้มันก็เป็นท้องนาเนี่ยน้องแขมบางบอนไปยันถึงวัดม่วงออกคลองสุริวาไปยันศึกษานารีนาหมดจะไปไหนมาไหนก็ต้องเดินลัดทุ่งกันไปว่าสำนักงานเขตก่อนเนี่ยย้ายจากริมคลองจากเนี่ยเลยจากนี้ไปหน่อยสำนักเขตเก่านะพอย้ายไปนู่นก็ต้องเดินสมัยก่อนเดินทั้งนั้นลำบากพอหน้าน้ำก็พายเรือลงเรือกันมาซื้อของที่ตลาดหน้าวัดทั้งแถมเมื่อก่อนตลาดใหญ่ตลาดใหญ่พอตี 4นี่เรือเยอะมากเลยในคลองภาษีเจริญเนี่ยเรือเขามาขายของกันมาส่งเห็ดก่อนเขานิยมเห็ดทำเห็ดฟางขายกันพอข้าวออกเต็มที่น้ำเค็มเข้ามาเราไม่รู้สมัยก่อนยังไม่รู้วิธีการวัดน้ำเค็มเนี่ยออกมาเวลาข้าวแก่มันขาวหมดทั้งทุ่งเลยเป็นแกลบหมดไม่มีเนื้อเลยสักรวงเดียวรวงใหญ่เป็นแกลบขาวไปทั้งทุ่งเจ๊งเลยตะปีนะเลยเลิกทำนาแล้วก็หันมาทำสวนนี่แหละทำสวนก็ปลูกผักปลูกมะเขือปลูกสารพัดแล้วก็มาปลูกลักปลูกมะลิก็ไม่ไหวฉีดตะยาฆ่าแมลงเยอะเป็นปีหน่อยเขาไม่ให้กวนยกไว้เพี้ยศัตรูใหญ่สุดก็คือไส้เดือนบ้านเรามันเป็นดินเหนียวนะไส้เดือนตัวมันเป็นเมือกเวลาใน1 ตารางเมตรเนี่ยมีสัก10 ตัวเนี่ยอาทิตย์นึงเนี่ยโหมันด้นไม่รู้เท่าไหร่ตอนหน้าฝนนะด้นทีนี้ไอ้ดินเหนียวตัวมันเป็นเมือกเวลามันด้นไปเสร็จเนี่ยตัวมันจะเป็นร่องรูมันเนี่ยในดินเนี่ยโปร่งหมดถ้าเป็นดินทรายเมือกมันไม่รัดนี่เห็นไหมเวลามันด้นไปดินมันก็หุบด้นไปดินหุบทางให้ดินร่วนซุยแต่ดินเหนียวมันไม่ใช่มันด้นไปถึงไหนมันก็โป่งมาถึงนั้นเหมือนก็โอ่งน้ำเวลาฝนตกปั๊บมันขังมาในรูไส้เดือนจำปีเนี่ยเขาจะหากินหน้าผิวดินเขาไม่มีรากแก้วเขาจะหาและเป็นรากฝอยหากินหน้าดินพอเวลาน้ำมันแฉะมากเนี่ยไอ้รากเนี่ยเน่าพอรากเน่ามันก็ความเจริญเติบโตมันดูดไปเลี้ยงยอดไปได้ยอดเขาจะยืนแกร่งใบแก่ๆไม่งอกงามไม่แตกใบอ่อนไม่แตกอะไรทั้งสิ้น Payung observes nature as a web of interconnection. In some cases, weeds that are the worst enemies of a certain plant can become treasure compost for another plant. Payung would normally go collecting white champakas at nightfall. He would take out his boat and sail on the channels wearing a head torch. 100 กว่าลูก800อ๋อ700 กว่า800เป็นจำปีทั้งหมดเลยจำปีเลยใช่ไหมครับแล้วก็มาปลูกแซงไว้ในกล้วยมั่งอะไรแบบนี้เอาไว้กินกันเอาไว้เหลือกินขายครับผมการดูแลเราดูแลรักษาไงครับต้นจำปีเนี่ยต้องคอยตัดแต่งต้องเติมปุ๋ยต้องอะไรไหมปีนึงก็ตัดประมาณ2 ครั้งครับผมพอเขาจะสูงเนี่ยพอเขาสูงอย่างเงี้ยครับเราก็ตัดให้เตี้ยนะฮะตัดให้เตี้ยที่ตัดให้เตี้ยเพราะอะไรไม่ให้มันออกเวลามันเก็บง่ายเก็บง่ายเห็นไหมแล้วออกดอกอย่างเงี้ยดอกเล็กๆเนี่ยเวลานั้นเก็บได้เลยถ้ามันสูงนู่นอย่างข้างบ้านต้นสูงอ่ะคือจะเก็บให้นักศึกษาดูว่าเวลาสูงมันจะต่างกันนะกับเราเก็บเตี้ยกับสูงสมัยก่อนเขาเอาไว้สูงเอาไว้สูงแล้วสมัยก่อนเนี่ยไม้ไผ่มันถูกเขาทำนั่งร้านทำมาเก็บคราวนี้เวลาฝนตกทีลำบากมากมันลื่นใช่มันลื่นแล้วก็ต้องใช้ตะขอสอยคราวนี้พอความนั่นมาแล้วก็เรามาสังเกตดูว่ามันทำไงให้มันเตี้ยได้ก็พอดีหักกิ่งมันหัก
มันแตกนี่ลองฟันต้นลองฟันดูมันก็แตกมันก็ออกดอกดี ใช่ไหม แต่ขันเอากันใหญ่เลย เอากันใหญ่เลย ใช่ ปกติเราจะมาพายเรือเก็บดอก ไม่ เป็นช่วงไหน ไม่ทุ่ม ตอนกลางคืนใช่ไหมฮะ ใช่พอลงมือทุ่มเขาก็ออกเก็บกัน อ๋อลงมือตอนทุ่มหนึ่งใช่ไหมฮะ ใช่ ถึงกี่ทุ่มครับปกติ ก็เก็บจนเสร็จอะเสร็จกี่ทุ่ม ก็ต้องส่องสปอตไลท์ ไฟที่หน้า เอาไฟที่หน้าแล้วเก็บมันก็ไม่ร้อนนะกลางคืน โอ้ยเย็นสบาย เย็นสบาย แต่ฝนไม่ตกก็ร้อนเหมือนกันอบ Then he would collect these strongly fragrant flowers. Although we are out on the boat with Payung in the late afternoon, we experience another kind of magnolia romance, in which we actually get to look for the flowers on the trees. Payung collects the beautiful organic flowers for us to appreciate the fleeting fragrance. Once the white jampaka is picked from the tree, its fragrance is very short-lived. So growers came together in an effort to solve the problem from a commercial standpoint, which resulted in an essential oil distilled from the delicate flowers of the white jampaka plant. Many more products have been created from these blossoms, such as body lotions, soaps, and shampoos. With these avenues of additional income for the growers, the truly captivating aroma of the white jampaka acquires a much longer shelf life. Nong Khaem continues to amaze us with its many plots of farmland, especially if we keep going out towards the far boundaries of Nong Khaem. We find that the minor distributary waterways branching from Klong Pasee Charoen are part of an extensive network of irrigated farming. The Klong stores the water needed to irrigate vegetable patches, orchards, and large trees grown by Nong Khaem farmers. The locals here are in love with the natural environment. Some have inherited family land covering many hundreds of rai. They continue to make their livelihood here, refusing to sell their land. Niwat Hunsawas doesn't attach his idea of happiness to the amount of money in his bank account. Instead, he continues to be enchanted by the experience of looking after wild animals that inhabit Nong Khaem's natural zones. ก็มีหญ้าอยู่50ไอ้ส่วนนี้วันทั้งหมดเนี่ยหญ้าประมาณวันละ50 ฟ่อนนะแล้วก็เขาก็เกี่ยวแถวเนี้ยฮะเพราะกรุงเทพนี่ไม่มีใครมีแต่ช่วยเกี่ยวให้ผมหน่อยแล้วผมตรงนี้โลกเหลือเกินแล้วบางส่วนผมก็ไปหามาเอามาจากตลาดเก็บจากตลาดนะแม่ค้าก็ดีใจครับวันนี้มาแล้ว ถ้าไม่มาเขาแหมบ่น ไปทุกเช้าเลยเหรอครับ ครับไปทุกวันนะ ครับเก็บได้เยอะไหมครับที่ตลาด ขันรถเหนือฮะตลาดเขาเรียกผมลุงกวาง หรือคนเก็บขยะ คือว่าวันนั้นผมไปเก็บไอ้ของเนี่ยเขาทิ้งไอ้ขิงต้มอ่ะที่เขาทำน้ำเต้าหู้ฮะแล้วเขาก็ทิ้งใส่ถุงไว้ผมก็เอามาเท2 ถุงเนี่ยนะครับ2 วันนะตาย30 ตัวแล้วผมก็โทรถามแต่ว่าทำไมมันตายอ่ะเขาบอกว่าคุณเอาของพวกนี้ไปให้มันกินไม่ได้มันร้อนใน From the beginning all the way to the farthest margins of Nong Khaem, Klong Pasee Charoen must bear the burden of rubbish that continues to be a major obstacle in the water traffic corridor, with scenes like plastic gets caught in boat engine blowers. Sailing past crowded areas means having to put up with rubbish floating along. Fish in the fishing-free zone end up consuming toxic rubbish. Who is to know whether humans are destined to be trapped in the same situation as the animals inhabiting this klong? On our next trip, we'll take you to the last segment of Klong Pasee Charoen, which flows into the Tajin River. What will the water conditions be like at the transition into Kratumban district of Samut Sakhon? This is the zone of the fabric industry. It's been years now since the canal safety gates closed for reparation, blocking the waterway so that the boats could not travel out to the Tajin River.
No one knows how long it will take to solve these problems that have been imposed upon the riverine ecology, and yet there is a group of waterway lovers who refuse to neglect the Klong ecosystems. Rak Kratum Ban is working to improve the Klong Pasee Charoen network that must continue to exist on the canvas of shifting development needs and interests. So join us on our next episode, where we meet the main players in the last segment of Klong Pasee Charoen.